Damene debata nasumurung sian saluhut naroha. Ima mengaramoti ate-ate dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom jala horas ma dita salut namanginang. Saat mahita nuaing ima hatane dibata nama nungguli hita di bagasan mingguon masuk mahita tuminggu paduahon dung Trinitatis. Hatane debata tersurat di buku pada Narobi buku Sada Samuel bidualu memuka siat ayat 4 satro di ayat 10 sada. Sada Samuel pasal yang ke-8 ayat yang ke-4 hingga ayat yang ke-11. Takasma amanginang tapeut ihud hujahama di bagasan persaurota. Dipangido Israel raja alani marluhut ma saluhut akasituan Israel manopot si Samuel tu Rama akan nasida matu ibana idama nungasari matua anggoho jala aka anakmu dang diihut-ihut nasida aka dalanmu otpe papema dihami sadaraja asa ibana manguhum hami suang songon saluhut bangso parbego alai sogoni rohani si Samuel do hatana didok nasidai sailehon dihami raja sada asa ibana manguhum hami jadi martangiang ma si Samuel tu Jahoba dunginina Jahoba ma tu si Samuel tangihon ma suara ni bangsoih di saluhut na didok nasida itu ho ai dadaho ahudo na binolokon nasida disih asa unang be ahu raja nasida sumantu saluhut pambahenan akka nabi nahi nasida olat ni ari uju ahu menonggihon nasida ruar sian Mesir rasi rasa sadarion saditadikon nasida au asa mangoloi akka debata sileban suang songoni dibain nasida nang tuho otpe tangihon ma suara nasidai asal takas di hati dakon jadi pasingoton ho tu nasida uhum ni raja nagonggom nasida sogot dungi di paltoha si Samuel ma sude hata ni Jahoba tu bangsoi akan namangido raja sian ibana jala di dokma Oddo uhum si ingoton tu raja nagungonggom hamu sogot buatona do aka anak muna jala bayanon na mangiring-ngiring huretana dot hodana asa marlojong nasida di jolo huretana ido hata ni debata di hita salutna amang dot ikainang takas mulut apayut ihud sian topik manang tema dirtupukta sadarion di minggu paduhon dung Trinitatis sadalas niroha do hita songon naposone debata songon ruas ni debata sian tonga-tonga ngoluta HP saya toktong do hita di pargogoi mandalaton nguluta siganup ari ima tema didok di pargogoi Jahoba do naposona ai buasa songoni amanginang molotari mangrimangi di pardalan ngulutaon sude do hita hea mengadopi parukilon sudedo hita hea mengadopi hamaolon na manusai rohatai begitu susah hati kita
Delaido hita menjalahi pangurupion sian portibion. Asaboy paluon hita sian parukiloni. Mangihuton ima pikirat ta. Ala nakingan ibuha mace borat. Sipata perdalangan ngoluta. HP dang sitong mangalehon haluaon ni. Dang adong pangurupion na dapot hita sian disih. Gari ada makorhon penyesalan panosorion di tengah-tengah ngoluta. Artinya penyesalan selalu datang terlambat. Ima nagabe manang terjadi sian tengah-tengah ngoluta songon namasa tu bangso Israel. Aha namasa di pudian nyari hombar tuhatane debata di dok di turpukon sonang do bangso Israel diuluhon aka panguhum nang ditiki si Samuel di dok nakinya nih. Mereka bergembira. HP dung matua si Samuel di dok dison dipangido aka si tua Israel. Tu si Samuel asa dilehon nasida sada raja yang boleh memimpin kehidupan mereka di pangido. Asa mangulahun sian tonga-tonga parngulon nasida. Alai buhado mulo tabereng sian turpukon. Marsak do rohani si Samuel. Ala parukilon ni. Bulus si Samuel ujung naga beboha dang boy terselesai on songon dia pangido bangsoi sian tonga-tonga nasida ujung naga be mang ngalu-ngalu ma si Samuel tu Jehovah dia memohon kepada Tuhan asa dipargogoi Jehovah si Samuel biar sak rohanai ima domutusima turpukta di minggu paduan dung trinitatis taka samanginang topik namandok nakingani di pargogoi Jehovah do naposona naparjolo molo olo kita di pargogoi debata unang tapangasahon pikiratan. Jangan kita andalkan pikiran kita, jangan kita andalkan kekuatan kita, jangan kita andalkan kepintaran kita. Molo nengrap debata mandongani di tengah-tengah pedalan ngeluta. Molo tajaha musesian bidu walusat bidu 10 di buku sada Samuelon patuduhon masa peralihan. Buasa didok masa peralihan, masa transisi sian haportogion nimpanguhum dipa nguluon ni bangsa Israel. Ima tu masa haportogion ni raja alanong matua si Samuel. Jadi ada pergantian karena umur ataupun batas usia. Jala muse dangdengkan molo didok perangeni anak ni si Samuel. On ma gabesada acuan sian tonga-tonga ni bangsoi. Dangolo mamilit anak ni Samuel sebagai pengganti secara estafet ala naboha orang denggan pangalahoni anak si Samuel. Dipangido nasida masada usul. Ima asa adong raja salak raja manguluhon nasida ima molo tajasian ayat 5 rodi ayat onom nakingane. Sasitong namang dot inang namang ngonjar rohana sida buasa dipangido salak raja karena mereka khawatir alana hagangguan rohani nasida tu Jehovah. Mereka tidak mengandalkan kuasa Tuhan di tengah-tengah kehidupan. Namangihut on matanda nasoporsea do nasida tu debata. Dang pos rohana sida mulo tabereng dison debata na marhuasoi songon pemimpin bangsoi. Ale mulo diingot
Ai dipilih debata do bangsa Israel. Alai sai tongdo no sida gabe ragu, kekhawatiran ujuna daga bedang mengakui be kuasa ni debata na ado siang tonga-tonga nasida. On ma amanginang salah situ tudo pikiran ni bangsoi. Mereka sudah salah berpikir. Yang mereka pikir karena Allah yang telah memberikan mereka hak istimewa, bahwa Allah tidak pernah meninggalkan sedetik pun on ma pikiran din sida. Jadi molo didok raja manang jolma didok rohana sida dang Jahoba nama main sonang manang aman nasida. Ini keamanan. Berarti tegal halari 360 derajat. Jadi amanginang songon halak Kristen do hita, songon siuton Kristus do hita. Salah situ tudo molo soporsea hita namar kuasa de debata. Ketika kita tidak mengakui kuasa Allah di tengah-tengah kehidupan kita, itu adalah sangat fatal kesalahan kita. Bahwa Allah telah menyertai mengurupi kita. Jadi paru kilon nata adopi di ngoluta tu ikon manungguli rohata. Ini yang pertama. Kepahitan hidup, perjalanan hidup yang kita alami. Yang pertama itu mau membangkitkan semangat kita. Bohado perdalanan ngulutawon. Asa gabe boha lam jonok. Semakin mendekat kepada Allah, jala ikon tapasahat mangoluta tu debata. Kan apa? Terbatas doa mau enang. Hagogotan, kemampuan yang ada di tengah-tengah kita. Jadi akan masa di ngoluta ikon paingoton hita asa parjolo hita mangido gogo sian Jahoba. Takas neking ini. Supaya kita tetap meminta pertama sekali, siapa Tuhan yang ada di tengah-tengah kehidupan kita ini? Didok unang sian purtibion. Adapun itu terbatas. Dan terus menerus unang mangasahon pikirat tak dohod haboy tanah kingane. Kalau ini adalah bahaya kita. Alanido umbahin di dok Tuhan Yesus di Yohanes 10:5 ayat 5. Di dok. Dang tarulah hamu agiah anggosomar mardongan au. Kamu tidak dapat berbuat apa-apa di luar aku. Buitong tabaheni ale marsuang saluhutna sia-sia. Onma dipadu Tuhan sian tonga-tonga nguluta. Na parjolo sian trupu onta bereng amangnya. Na paduahon molo olo hita dipargogoi debata tu tonga-tonga parngulutaon. Ikon adong posni rohata mangido pangelpion. Ini harus berserah. Kalau memang Allah mau memberikan kekuatan kita, ikon adong do tapangido, bahwa penyertaan Allah itu secara totalitas di tengah-tengah ngeluta. Pangidoan ni akasituan ni bangsa Israel naking ini asa unang panguhum manguluhun nasida. Mereka tidak mau. Hakim yang memimpin mereka. Ali ikon raja, salah raja mak didok naking ini tarsonggot si Samuel membege pangidon nasida. Terkejut. Ado masuk nasidaon. Ainang pe nong matua si Samuel ima dang diabati hatuon nai ibana mengulhun bangsa Israel. Bukan karena tua dia tidak dapat melakukan segala tugas pekerjaannya. Dan di yuton nasida akadalanmu di dok nakiani. Jadi tarjaro roha si Samuel ma ima ibana songon sari matua pasti sudah ada kekurangan. Ada keterbatasan di bagasan ngoluna. Nang moru gogona alai nang pe sari matua ibana diula ibana do ulawan. Inilah tugas dan tanggung jawab. Songon panguhum ibana hakim. Ya. Alai dison tarjalo si Samuel do nasodenggan perang ini anakna umbahen marsak roha si Samuel di pangidon nasidai. Memang sebagai orang tua amanginang
molo sodenggan aka ulau ni anak kota ai gabe marsak akan tua-tua. Karena itu tidak terlepas bohado pendidikan dakolan sebatas sekolah dakolan di gereja Manang Songo dia. Ale memang nama cerikot pendidikan secara informal di tengah-tengah keluarga mace godang do tiki ima sada tugas ta tu yana kota asa boy nasida boha ima songon pangidota unang songon anak ni si Samuelon ujung nagabe boha dang tarjalo aka humaliang taringotusi. Sebenarnya bisa mengganti secara estafet dari kepemimpinan Samuel alai dipatudu ma nasida nah orang denggan nak ingin ujung dang tarjalo ni aka bangsoi marsak si Samuel ala bangso parbegu di parguru nasida mangido sadaraja nak ingani marsak si Samuel ala dang porsia be nasida du Jehovah gabe raja nasida. Siapa yang tidak kecewa? Siapa yang tidak merasa lain daripada yang lain? Alenga di boto nasida Jehovah mamilit nasida haluar sian pahaltoman Mesir ini dari perbudakan Mesir, tapi mereka tidak mengakui. Arsak roha si Samuel patuduhon songon dia dipangido nasidaon alai di son aha nah terjadi amanginang dak pitor dialusi si Samuel pangidon nya kasih tuani bangsoi alai parjolo di pasahat si Samuel ima mamitor martangiang ibana tu Jehovah mangalu-ngaluhon arsak nirwana uhud mangido pangurupan sian Jehovah tu Jehovah do ibana mangalu-ngalu dang tu pikiranna bukan kepada kekuatannya dang tu jabatan nada tiupna songon seorang panguhum manang hakim nak ingin daw alai mangido ibana di bagasan tangiang patudumu dalanmu Jehovah tuau asaboy songon dia pangido ni bangso om mangido sadar raja sian tonga-tongata ala soporsea do nasida tuhamu songon nemar huaso songon Jehovah nap mamilit nasida ima amanginang marhite molo tabereng sian pambahenan si Samuelon naing manunggului hita asa pasaton tasakapi na taparu kilonhi molo marsak kita songon si Samuelon taingon ma didok apostol Paulus di Huria Filipi unang holsohon hamu agiaha alai sandok paboton hamu ma tu debata pangiduan muda marhite tangyang dohot elek-elek mardongan mau leate ima di batuida jadi songon ima hita songon ala Kristen ikon tur debata na marhuasoi marhite tangyang ta ido gogo sinjata ni hala Kristen sinjata ni hala porsia ise naso mengadopi aka sude na masa paru kilon centong-tong portibio na menginang sude do hita balga mananggeleng tetap kita alami di tengah-tengah kehidupan alai ikon martangiang mendok molete dengan segala ucapan syukur yang telah diberikan oleh Tuhan radedo Jehovah mengerupi hita di akaparu kiloni ini satu kepercayaan kita molo tapasahat ima tangiang di bagasan serep niroha jadi nakingeni songon ende ni ina pareri rabuate bain ma debata bain dongan milau mangula ulon bain mbak ibana haposanmu sai paseret rohami dialusi muse endeni sian punguan kor ama hulehon matuhan tuho ngolukon rohaki gogoki dohot pikiraki marhobas di hadapanmu ima ikon tapasahat songon ende lapatana dang ngadong manangaha boy taulahu namanginang molo somardongan tangiang pasahat dirita tutonga-tonga ngulu taon Jehovah mampargogo kita jadi sonma asa gabe boha dengan kerendahan hati itulah Tuhan mau menerima kekurangan dan keterbatasan di bagasan ngolu nata dalat tonon iman apa duaon napa toluhon neng dohonon turpuk on
Molo di pargogoi di bata do hita songon naposona ikon dia judo hita di hata ngongokta. Sudah Tuhan tetap tidak pernah meninggalkan kita. Dia judo hita manasongon dia pe jogal rohata pikirta salelengon dang mambege hatani di bata ale dia judo hita manginang. Inilah luar biasa Allah yang berkuasa tadi. Diolo Jehovah do pangidon ni akasi tua bangsa Israeli. Molo si Samuel keberatan masak do ibana. Alai boha bege hamu mas Samuel pangidon nasidai. Karena apa? Walaupun bandel bangsa itu tidak menyembah Allah, tetapi Allah tetap mendengar pangidon ni aka si tua bangsa ini. Didok Jehovah si Samuel aha tangihon mas suara ni bangsa disaluhut na didok nasida tuho aida daho didok musek bukan kamu ahudo ditanigon nasida sayalah yang ditinggal mereka di si ima songo sindiran na luar biasa dibayang di bata sentonga-tonga bangsoi asa boha asa unang be ahu raja nasida diboto Jehovah ima dia pitun mereka minta demikian supaya berakai mana ketika aku menjadi penguasa di tengah-tengah kehidupan mereka, ketika aku berkuasa di tengah-tengah bangsa mereka, mereka merasa tidak bebas. Dipanggil nasida ma raja na asing asa songon luat si pelebegu didok ya, supaya bagaimana mereka iri melihat bangsa lain yang bisa memimpin demikian. On masa ada statement na adong di rohani bangsoi. Keirian hati menjatuhkan mereka takas. Dia puli Jehovah do rohani Samuel jala dia oleh pangidoni bangsa Israel out bohado gabe tubuh pakilalaan imana kingana manginang di roha bangsoi monang nasida kami sudah menang dalam permintaan ini on ma di pekalan nasida Allah telah kalah ai buasa di oleh di bata taringot tuson Allah di oleh di bata pangidon nasidai HP bohana terjadi sasitongna dia oleh Jehovah do pangidon nasida nama ngajar Jehovah do nasida asa boha supaya mereka terkena batu asa dingot nasida di son sakap ni Jehovah sentonga-tonga nasida ai molo dipabakit salah raja mangulo nasida dabon nama tu nasida. Inilah yang dikatakan apa tadi yang dikatakan anak dan boru mereka menjadi pekerja paksa. Raja telah memimpin dan inilah yang mendorong hureta hoda nasida. Karena apa? Mereka salah pilih naga berajai ideolo ido nasida takas do di patudon Jehovah marhite hatana na ikon taonon nasida uhum ni rajai digunggom nasida ai buaton ni akar rajama yanakon nasida gabe hatoban jadi budak. Sinilah tidak sampai pikiran nasida nak ini. Allah doa manginang. Saya dipaksa nasida pikiran asa dialus Jehovah. Asa ido nasaut sentonga-tonga nasida. Jadi ima di ayat 10 1 ayat 10 sada gabe hatoban ni raja akayana kondot borun di bangsa Israel. Jalon ma pajak sian nasida naum pait muse. Yang paling mengerikan lagi dang ditangihon Jehovah be molo mengganggu nasida tu Jehovah ima di ayat 10 onom 10 lalu. Coba bayangkan kalau Allah sudah sempat marah apapun yang kita minta wah dang ditangihon be buah kecewa do kita kecewa karena apa haju gulo neki ini mereka paksa meminta supaya Tuhan tidak ada bersama dengan mereka ujungnya dilehon Jehovah asa unang gabe terjebak si Samuel lison. Tapi mereka tidak tahu apa yang telah terjadi di tengah-tengah kehidupan mereka. Jadi sumunang do nasida molo marajahon Jehovah sian marajahon jolma. Ini yang mau ditunjukkan di tengah-tengah kita. Ima nasomanat dipikiri bangsa ia manginang. Maka sering kita diingatkan sebelum berbuat harus dipertimbangkan. Sebelum terlambat harus apa yang terjadi nanti di tengah-tengah kehidupan kita. Anda orang sodi pasahat pangidon nai. Jangan sempat terjadi sebagai bangsa ini yang salah pilih, yang menganggap hakim tadi menolong mereka. Ujung naga beboa hatoban akayana konasida. Tidak seindah yang mereka bayangkan. Ima somanan dipikiri jolma.
tidak hati-hati. Molo di pangasahon pikiran nak, molo di pasangahon haboyon nak, mengatur ngoluna, dan di luas debata mengatur ngoluna. Biarlah Allah bekerja, biarlah Allah mengatur hidup kita. Ima resiko ni sada halak manang bangso manait dirinya sian jolo ni debata. Kalau kita mendahului Tuhan di tengah-tengah kehidupan ini, alania manginang disungguli jami tahun dohita asa unang tapaksa debata mangoloi pangidota. Jangan sekali-kali paksakan Allah untuk menjawab apa yang kita inginkan, karena itu Allah mengizinkan apa yang telah kita jalankan. Allah mengizinkan apa yang terjadi di tengah-tengah kehidupan kita. Allah ni tapajonok marohata tu debata asa taboto diana dumenggan si pangidota sian ibana dioloi debata do pangidota. Allah menjawab pemerintahan kita, lau mengajari kita asa taboto tatada para sirohado debata sian tonga-tonga ngoluta. Karena itu amanginang, gunakanlah modal di dalam kehidupan kita. Molo bisnis adong modal ekonomi parhepengota, ale modal halak na porsia, modal jolma na porsia, ima hatane debataon. Itulah modal yang mengajari kehidupan kita. Atong Yesus na di seluruh debata naing ma taha porsiaon di bagasan nguluta iba nama panguhum na sitong. Dialah hakim yang adil, sedang songon na pinilit bangsoi debata ma nama masu-masu kita. Amin. Martang yang maita mau lihat tema Tuhan di bagasan roha nami marite hatam na badiay na say toktong paingoton ngulu nami asa di tonga-tonga padalanan ngulu nami be dia kapanggulmiton aha na masa di tonga-tonga nami unang kami marpukot sadean tu aka pikiran gogo dod hai boy nami alehodo Tuhan na mengulun kami asa boy malua kami sian parmaraan malua mahamisian parukilon atik bohape borat Tuhan porsia kami di huasumu na badiay Tuhan bain mahatam di tonga-tonga parpunguan namion gabe marparbue na denggan dot parbue na tonggi asa say toktong Tuhan ima mengajari ngulu nami boy kami marpakusadean marhaposan dia kahuasumu na badiay Tuhan. Kami di bagasan hagaleon, kami di bagasan keterbatasan, alay di pasikop ho sa luhut na Tuhan, songon sakap na pinasahatmu, unang sayholan pangiduan nami, nasaud alay lomo ni roham nasaud siyan tonga-tonga ngulu nami, asaboy kami martangiang di bagasan mandok mauliate dot elek-elek di tonga-tonga nguluan. Allah ni Tuhan pasu-pasu ma perpungon namion pasu-pasu ma Tuhan parsolon nami di perminggon sadarion di bagas joro na badiay asa gabe pasu-pasu kami saluhut na diaka padalan ngulu nami tuak kapinopar nami unang kami salam milit Tuhan ale homa gabe uluan nami homa gabe raja sasitong na mengolon ngulu nami manang songon dia pe arsak manang las niroha tuho maho pasal kami ale jahoba amanami nabasa marningot sudia kadengkan di basam ingot kami Tuhan akar ruas ni huriam na poseorap dot kami di bagasan tikion molo adong nasida di basan parukilon ho na mangapuli ho na mapargogoy di bagasan parsaiton ho na pamalupon sude aka parseor nasida Tuhan. Secara khusus dingot kami tupe Tuhan ima sian tonga-tonga ni huriam di bagasan sadarion amanami si buaya na adong sian wik pitu madalaton kemoterapi di rumah sakit Kolombia Tuhan di bagasan Parsaiton di bagasan Hagaleon na Tuhan homa na si toktong madong ini sudah para dokter mengobati mangalehon pasu-pasu asa gabe pos ni roha saluhut na Tuhan di bagasan
pengobation nalisanohon sude aka para dokter dot medis songsongoni di inanami borotobing lehon mapargogo na sida Tuhan, lehon madalan asa mangido mangilong elek-elek maritetang yang nasida asa boy amanamion hatop malum boy marsaur di bagasan persaulon nami di parmingguan manang di pertengahan week manang tu akalan na asing Tuhan de bata amanami sadarion musim marningon kami aka ruas ni huriam na marulang tahun marhiti aka umur ng pinasahatmu Tuhan lehon ma las ni roha hay pason asa boy menikmati ngulu nasida di bagasan